kechokche kelele do-an abangke nanglitum neliphan nangdiya ponpo pusi neli ning chethelo. Tangte a video le pangcheng ponphit lonang. Ning kachehang, ning kachedok along ke lamchak jongsi kachepilo pulo tangte paplengvek nangji. Lasi bang alunjir ta kaselam pon tangdet ke. Lapen neli nanglitum aphan alunjir nangparjupo. Asai-et pusitame. To tangte arju-ik lonang dei ho. Lamchak chepilote papleng nangji. Ho. Rong ro kejui arta kali. Lamchak chepilote papleng nangji. Lapen neli asai-et pusitame nanglitum aphan nangparju-ik lo. Lasi nanglitum ning kachehang ning kachedok pulo tangte, lamchak jongsi chepilo pulo tangte, ilitum paplengvek nangji. Lapen pini a video abangke la-an pensi kangton ponlo. Nanglitum jongsi neli channel along kimi lang pulo tangte, neli channel subscribe iknon. Kachinghon, kachijinso pen. Pen nanglitum jongsi neli channel subscribe ik-etlo pulo tangte, like, comment, share, please.